Rzymski Pokédex. O, Chcesz zrobić idealnie.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Widać, słychać. Co tam u was słychać? Witajcie serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj będziemy ciś w Need for Speeda. Ja tu już wyłączę muzyczkę, moi drodzy. Odpalę już. Powinien działać miś. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy kontynuować szpil we Fred Gra. Działa wszystko elegancko. Teraz pierwsze, proszę tą kredą w kominie zapisać, że Fred za pierwszym razem odpalił i wszystko działa. Brawo Fred, tak jest, hopie. Kiedyś się trzeba nauczyć, nie? Ja wiem, to już spartoliłem. Baran. Muzyki nie puszczyłem, właśnie, sobie włączyłem tą muzykę, a to trzeba puścić co innego, więc witam wszystkich bardzo serdecznie, zaraz nadrobię czat. Proszę o chwilę cierpliwości. Tylko puścimy sobie muzyczkę jeszcze, moi drodzy. Dam dyn dyn dyn. Więc dzisiaj będziemy śpiewać Need for Speeda, potem w Tunkara i może pokażę wam coś fajnego z Poker Rogue, jeżeli będziecie chcieli pod koniec. I ważne, mam Miu w końcu w Poker Rogue, więc brakuje mi tylko Zaptosa i Mewtwo. Wtedy będę mógł zakończyć ten piękny, wiecie, ten piękny szpil, czyli wszystkimi Pokemonami przejść Poker Rogue. I tak, jutro będzie, jeszcze tak woli ścisłości, jutro będzie Śląski Pokédex wleci, bo już jest nagrany, już jest praktycznie końcówka montaża, więc jutro 16. Tylko, że mnie nie będzie chyba o 16, ale wleci o 16 na kanał na YouTube, więc nie będzie powiadomień na Discordzie. Ewentualnie Biscotter, jeżeli ja bym tam nie wciepnął, bo mnie nie będzie na Discordzie powiadomienia, to możesz skopiować film i też wrzucić. A nie, ty możesz, ale to na pogaducha w flekach wrzucić, więc proszę jak coś.
No, a wy co, w niedzielę przygoda Szekoczupa, no i tak powoli już zaczynamy rozkręcać. Już po roku, już żeśmy sobie pofajrowali, czas wrócić do roboty. To jest ostatni jakby live w tygodniu, hehe. Ale będzie, dopiero następny live będzie we wtorek za tydzień. Tak, tylko organizacyjnie. A teraz tak, siemka, tu Wiro, siemano, Biskoter. Dziękuję, że teraz wspomniałeś mnie na filmiku, bo sobie Freddy, no słuchaj, no żeś tyle zrobił dla tego kanału, więc musiałeś wspomnieć, no wiesz. Ty myślisz, że ja nie zapomniałeś? Nawet pamiętam do kiedy, żeś pierwszy raz żeśmy tak klachali fest, to było kiedy przychodziłem Pokemony i wziąłem Nidokinga i powiedzieli, że on jest OP w tej grze i to był Pokémon Perfect Crystal chyba. Tego pamiętam, wtedy grałem na Twitchu. To było to. Tak, Bartox, siemano, Bartox, witam, elegancko, witam wszystkich. Trochę smutno, ale i tak fajnie odnośnie live. A co się stało? A co się stało, że tak trochę smutno, proszę państwa? Odnośnie live'a. Fajnie, co ty, fajnie jest, ej. Dobra, jakby była muzyka, coś za głośno, albo coś, to powiedzcie, za tydzień ich nie będzie. Aha, to. No ale no nie, no bo ja nie będę w stanie wam transmitować to. Ale spokojnie, za tydzień to tylko tak naprawdę 2 live'y nie będzie, po prostu 2 live'ów, ale za tydzień normalnie już będzie. Już luzik garbuzik. Wiecie, dychnąć se też trzeba umieć, nie? Dobra, ostatnio żeśmy tutaj trochę pojeździli. Tak, jeden wyścig nam brakuje i potem kamienie milowe. A potem chcę zrobić jedną rzecz jeszcze na koniec Need for Speeda, że chcę zrobić, muszę wam to pokazać w sumie. Wiem, tłumaczyłeś ostatnio na wterze. Okej, dobrze, ale dla tych, których jeszcze nie było, też tłumaczę. Ja chcę zrobić tak, tu wam pokażę. I zrobić taki jeden na jednym live'ie, po prostu wziąć jakby nowe autko, wy weźmiecie, powiecie które i tak dalej, pod sam koniec. I zrobić najdłuższe ściganie się, takie, żeby Tukaj był wszędzie pierwszy. Więc będzie długie, na pewno ponad pół godziny musi być i muszę tam rozwalać wszystko, co się da. Więc to będzie wyzwanie, naprawdę takie sam zusammen na koniec szpilu. Tak bym chciał to ukoronować. Nie no, wezmemy tradycyjnie brameczki i cisnemy, proszę państwa. Muszę wyciszyć trochę. Jeżeli muzyka by była za głośna, bo co, to dajcie znać. Oczywiście przypominam, że to jest szpil taki, że nie wydaje tu hajsu na autka oraz staram się nie używać nitra w ostateczności, albo czasami raz jak się zapomnę i pomyla, ale to bardzo rzadko. Na razie się udało w ogóle przejść wszystkich tak bez nitra i bez ładu i składu najczęściej. Więc powoli jadymy, elegancko. Ale ładnie łazi ten Cayenne. Ładnie łazi. Patrzcie, pięknie wchodzi. Muszę też patrzeć na minimapa. Zapomniałeś, muszę się ukoić na minimapa, zapomniałem o tym. A mogą mnie ścigać, nie ma problemu, bo i tak zaraz będziemy na kamienie milowe. Ja, no hopie, tyś mnie widział za tym przystankiem, na bank, No hop, normalnie... No policjant... Medium, nie? Bo nie large. No dobra, to już zakończyliśmy. Co ty za skróty? Tam nie wolno jechać. Hopie, ale mi się tu uwijo, a ty mi sam zadkiem... No wypadł mi z tą życią. Kurka flag, no patrzcie jacy oni są. To nieładnie, tak się nie robi, słuchajcie. Tak się nie szpilo. Więc idziemy. No, oczywiście następny śląski Pokédex, który wylatuje, to już mocie na pasku. Mocie na pasku z donatami. Więc zapraszam również do donate'ów. Linki macie tu na dole. Do subskrybowania i komentowania. Oczywiście na YouTube. Oczywiście i proszę nie zapomnieć o szłapie w górę. I tak masz lepiej. Tak masz lepiej niż w NSU dzisiaj.
Ale czekaj, Bartek, sorry, bo ja się tak zagodą i potem trochę spóźnieniem. Mum lepiej. Jakbyś mógł troszeczkę wytłumaczyć mi to, bo Jezek się też zakręcił za bardzo. Co chwilę zginam się ściga. Aha, dobra, okej. Dobra, już, no i elegancko, zaraz żeś mi to elegancko wyjaśnił, hop. To oni coś tam klachają o kaczapie. 2 razy mnie zapali, o kurka fakt. Nie, to mnie rzadko łapią. Ja szczerze, ja mam... Ja wiem jak ja to powiem, to będzie na odwrót, ale... Jak ja prędzej... Jak ja chcę przed długo, żeby za mną lotali... No to... Ja ich prędzej gubię, niż oni mnie złapią, szczerze mówiąc. Dobra, ale trochę ale słabo mi... Słabo mi urosła ta jedynka, co? Powinni mi trochę, jak mnie już to zaścigają, to powinni bardziej... Ściga, jedzie tam, dobra, dawaj. Ale ja nie mam czasu na takie pierdoły. No, zaraz kończymy ten wyścig i to będzie ostatni wyścig, który trzeba zrobić na Erala. No i na Erala będzie ciężko. Ja pamiętam, że Eral to był taki właśnie... To on był niezbalansowany w fez, że był bardzo duży przeskok tu jest. Dobra, i jedziemy. Co my musimy zrobić? Musimy 30 000 notowań. Poniżej 3 minut, no to ja tu to zrobię. Postaram się zrobić po 3 minut, a potem też 6 blokad i tak dalej. Okej, muszę wartko tu. Jedymy durś. Postaram się poniżej tych 3 minut im uciec, ale kurka flag dopiero taś na jakieś pieruna cholera wykajmie wywaliło. Dobra, jeden tam żyje. Dobra, 2 minuty mam, czyli jeszcze minutę mi nie udało się. On stoi, dobra, udało się. Uda się już jeden kamień milowy. Chwycić, moi drodzy. Jak tam, co tam u was? O, Errol mnie dzwoni. Słuchaj, on tu sprzedaje PCV. Dobra, nieważne. Dobra, dobra, no to klasycznie, nie? Robimy autobanem i pitamy od nich. Dobra, hopie, no i nara, ile? Dwanaście i 6. No chyba trzeba będzie jeszcze raz zrobić, bo za wartko, jest za dobry po prostu w ten szpil. Może zrobić taki szpil ino tyłem. I moi drodzy, jeśli chodzi o live'a, mam pomysł. To jest masochistyczny pomysł, to jest coś takiego jak... To 5. level Pokémony to jest nic przy tym, co ja sobie wymyślił. To jest głupi pomysł, ale wiem, że będzie za tym. Oczywiście dam to na karcie społeczności na YouTube. Polecam tam zajrzeć, bo jest aktualizacja Pokémon Rok Wyzwanie. Pomysł jest taki, żeby zeżreć szpaki. Nie no, tak naprawdę chodziło o to... jest głupi. No patrz, no i znowu! No jeruna, no normalnie... Dobra, to dupca. Pomysł jest taki, żeby przejść Raymana 1. Ja tego nie przejdę, mnie szlak trafi. Ja to no, Kaś powie mi się odechce. Raymana 1, ale z tymi... Z kodem na życia na 100 żyć, bo nie da rady. Nie da rady tego przejść, to jest za trudne. A że jeżeli chcecie widzieć, jak to się przechodzi, oczywiście z resolucją jeszcze jak to przejść, bo to jest tak trudna gra. Ale to już naprawdę jedno z największych wyzwań, żeby przejść Raymana 1.
No kurde, mole, co on robi, no hopie. Cytując tego Dariusza Szpakowskiego, co ty robisz? Oj, przepraszam, kawkę. Nie umie zacząć tego szpilu. Dobra, niech mnie tu ścigają. Na autobana pojedziemy. Ale dwójka wjechała. Oby po kepsie. No i co? No i tak się... No i pewnie ten Pito... nie umie sam sztartnąć tego szpilu. No patrzcie. Chyba mnie ściga, a sobie jedzie w drugą stronę. No jak on to mógł zrobić, Maciek? No jak? Ale Tokyo Drift. No bardziej takie paraolimpiada drift. Ale wiecie. Cyk w niego, co mnie dobrze kombinujesz, ale nie tym. Ciś pieruna. Ui. No za dobry to jest, no czekajcie. Kurde, dobra, jest drugi, to może mnie będą... No jest! Brawo! Ten chłop się nie rozwali. Widzisz, wam zajęcie się ludźmi sprzedają jakieś wiśnie niż rajdowcom. Dokładnie, słuchaj. Ale jakbyś sprzedawał Oberiba, to by cię od razu ściągnęli, wiesz. Że widzieliście kogoś, kto by inną sprzedawał Oberiba? Czyli Kalarepa, moi drodzy. Dobra, jest dwóch. Trzeba go szterować. No już tak jednego rozwalił na amen. Dawaj, Jędruś. Ajajaj. Dobra. Ale patrzcie, widzicie jak to jest, że jak hasar nie ma, to mi wszystko poszło elegancko, jeśli chodzi o stream, o start streama. A jak łona je, to farety coś tu woniają. Nie no, pozdrawiam serdecznie. Ale jest właśnie. Furuś jest, nasz kochany Furuś. Oczywiście, Furuś tu zawsze jest. Furuś jest. Od hasar. Kuko się na mnie. Przynajmniej mu zeza. Jak niektóre postacie w grach, na przykład Rayman. No, dajcie mi to. Jak będzie trójka, no to tak jak żeśmy ostatnio ustalali. Teraz pokażę. Nie, to jest nitro, kurde, sam. To jest, dobra. Spowolnienie. Będę używał już na trójce, bo się kolczatki pojawiają. Ale tu mnie fest wyciepło zadkiem, nie? Rychtyś. Ale ładnie teraz poleciał. Sorry. No wiem, ale z przyzwyczajenia jak widzę jak widzę blokady, to już spowolnienia używam. No i po lekku, tak to się możemy wozić, moi drodzy. O kurka, flakhopie! O, jedzie i lud go, tak jest! Dobra, jest, muszę 4 hopów poszterować. Brawo Fred, brawo, to naprawdę hopie. No i pa. Jadymy. Ui, no i gdzie lecisz, jeleniu, hopie?
Teraz jakby mnie właśnie rozwalone to auto by mnie zablokowało i by mnie chycili, to bych nie wiem. Chyba wstał i nie wylosł. O, lekku jadymy durś i cyk. To lubicie nadmiarę drewna, bo bidofy lubią. Ja chcę tylko w Pokerog jest Miutu i Zapdosa. I wtedy będę mógł mógł skończyć wyzwanie, bo już się kończy. Już się kończy plac na to, jakie Pokemony mogą przejść to. Ale o, właśnie, powiem wam ciekawostki o Pokerog, że dzisiaj... no, tak jest, pięknie. Że dzisiaj sprzedaż Ditto, co żeście widzieli na karcie społeczności, jak był Eternatus, przepraszam, to Zek zmienił go na transfer i miał Gigantamax Eternatusa. I powiem wam, jak ktoś nie widział... O, trzeci mamy teraz. Tier i nie rośnie, dobra, szkoda. I co zechciał powiedzieć... a nie scyganić. I szczerze, on z zadku wygląda tak mikroskopijnie, tak żadnie. O, właśnie suwy zaczynają. Pięknie wyszedł stąd. Właśnie, teraz z przodka będą suwy mnie szterować. I helikopter chyba będzie ten... Będzie... wiecie co. Będzie mnie zaczepiał. Dobra, nie chcę uciec mu za bardzo. Xerxes, siemano, Xerxes. Widziałem, że... A nie, myślałem, że to jest ten... Pieruna. Myślę, że to jest blokada. Patrzcie, to trzeba było nagrać. Aha, nagrywa się. Ale Zech mu wpartolił. Aż mu galoty śleciały. Opie. No wjechał jak kluski. Polecam. Kluski, pamiętajcie, to są inotarte. A nie gumi. Polecam. Tak samo Rolada to jest Wołowo. Richtig Śląsko oczywiście. No ale jak je wieprzowo, to jest nie będę wybrzydzał, nie? Wiedowej żryć. Obróciło go, ale go nie spartoliło. Muszę jeszcze dwie blokady tak przerżnąć. Kurde, wiedziałem, normalnie pisali to w Super Expressie. Jedź. Zad. Kurde, blisko, moi drodzy, blisko. Ale blisko to się pali ognisko. Ajajaj, ale wyciągnął, proszę państwa. Nie, to moja głupota, ewidentnie. Moja głupota. Dobra, 18. 8 zniszczonych. No i no czekamy na blokady, nie? I będziemy mogli dziś pokonać RL-a, moi drodzy. Bo dzisiaj to jest plan minimum. Jest większą moc niż na mundialu. Może nie na mundialu, ale na euro to na pewno, bo to euro to nie było takie jakieś... Tam 3 mecze były, moim zdaniem oczywiście, które jest oczywiście wiadomo wiele warte. Ale pięknie, widzieliście to? Pięknie z jego Spartoli. Tam jeszcze jeden poleciał jak Jelenium, jak Xerneas. Wiecie, no słuchajcie. Lekko. Nie godzę, tak jest za dobry w ta gra, wiecie jak to jest. Dobra, jedno Ryza tak zrobił. Dobra, rada. Tak jest, ale Zek go wytorbił, nie patrzył Zek w ogóle. Ale Zek to zrobił. Proszę wziąć, proszę państwa, proszę to nagrać i się uczyć, jak się w to gro. Pięknie, te drewno ślatuje na nich. Nie no, przy trójce to się tak mogę bawić, ale już będzie czwóra albo piątka, to już nie, to już muszę się fest skupiać. Teraz to jeszcze tak, wiecie, tak po lekku się z wami
Co to jeżdża? O, ten jest rozwalony namiot. Tak jest. No dobra, to co, uciekamy, co? Ale to pojedziemy sobie na jakoś ta. I wąska uliczka, nie? To pole golfowe, bo te pole golfowe jest trochę... Takie pytanie ino po śląsku. Dokładnie. Ino na śląsku, ja. Aha, gdzie jedziesz? Elegancko. Takie drifty to ja przy spotku w Katowicu robię. Nie, tak naprawdę nie robię, nie. Nie jeździcie ostrożnie, naprawdę, bo to... myślę, że w niego w torbie, ale dobra. Ui, a ja tu czekaj, ja tu będę mógł zawrócić, nie? Niedobrze, niedobrze. A nie dobrze. Czekaj, a patrz, ale czekaj, pięknie, ale nie wiem czy w tą ciężarówkę nie, pięknie jak to zrobił. Myślałem, że w ta ciężarówka jak tam w to wpartolił. Dobra, my się tu pojadymy sam na lewo. I tu sobie poczekamy po lekku. No, to sobie ładnie czekamy. I teraz tak, chcemy on ma Mitsubishi ma, ten, Eral. To co, chcemy go, ja? A, pole. Wiadomo, wytwórki to takie luźne streamy. Żeby sobie zicnąć, pokukać. Jak to idzie. Polecam ściskacz, kurde, tutaj. Ściskacze 15. Możemy go wziąć, o ile jest dobry. No jest dobry, ale wiesz, tak... No, tutaj musiałem mieć tego od Barona, musiałem mieć. Ale od... Policja, Choppera to ty sobie możesz kupić najwyżej. Ja, możemy go ale pamiętamy, że wracamy się i zapisujemy ta gra, żeby nas właśnie nie wytorbiło. Mamy prawie 30%. I to nie wiadomo o gorzole, tylko o grze. No dobra, jademy z Eralem. Eral ma właśnie, ma fotoradary i sprinciel. No jest niby dobre. A się majznął. No obejrzymy, no jak nie będzie, to nie będziemy chyba płakać, obejrzymy. Ale to wtedy what case? Case jest tak, case. Nie case'a, tylko case. No przepraszam, Mercedesa musimy wziąć potem. Ale ja nie chcę w sumie go brać dlatego, bo jest szpetny. Ale szpetny też trzeba będzie jeździć. Pamiętajcie, szpetni też są potrzebni. Dobra, łyka go ładnie, te. Bo ja się muszę skupić oczywiście, no właśnie widać, bo on używa nitro, to jest... To nieładnie. Wiela? A, dobra, 10 dyszka to ja mogę. Dyszka to ja mogę mieć różnicy. A, tu się wytorbić mogę. Tak jest, pięknie. On tam o coś się czas. Więc no, wykorzystamy to i ładnie pójdziemy. Tylko ważne jest to... Ważne jest to, czy nam się uda wziąć coś z karty. Wiedziech, ale normalnie to w Super Expressie pisali, że ja to storbię.
Dobra, ja tu nie... No kurde mol, no musiał, no ja, no jeszcze, o Jeruna. Aj, no pierona. Pierońska taksówka, ale udało się, lekko. Bez nitra, lekko. Dobra, no to jademy sprincie elegancko. Może dzisiaj case jeszcze zrobimy. Może ją case'niemy. Nie. Dobra. Bo reklama z hałokiem. Albo fafikiem. Chociaż bardziej, ja myślę, że po śląsku bardziej pies to jest hałok niż fafik. Bo fafik to się nazywało tak psa, nie? Pies się tak wabił. A, to jest sprint, to ja się... ja cały czas kółkom na radar, ja mam przyspieszyć. A to jest lekko. I tu do przodka, pięknie. Dobra, widzę, że nie tylko ja tutaj dostałem udaru, ale tamten też, więc dobrze. Jednak dobrze. I tutaj hamujemy. Hamuj się! No, jak się fest pohamował. Ten pieron użyje nitra, to mu normalnie życią wjada. Bardziej on mi wjedzie w żyć, bo ja go zablokuję. Przecież Eral jest tu prosty, nie? Coś tu jest nie tak. Aj, ładnie, bez spacji, bez ręcznego. Pięknie, że go zablokował. 40% to jeszcze jest plac. Ale jest szybszy, widać, to widać właśnie. Widać, że on jest szybszy ogólnie. Ajajaj, wiedziałem, że on tam był. No, jak wiedział, kurka, flak, no trudno. Nie puszczaj tyle gazu, Fred, ciś, po prostu ciś. Może dlatego, że masz dobre auto albo skills. No właśnie, że mi tak dobrze idzie, no właśnie, ale to teraz mnie ten hop zweryfikował. No, ma nitro, no. Dobra, z 56 jeszcze nie ma tragedii, jak mu siedzę na ogonie, tego tam mogę... No właśnie, tu go mogę majznąć, ale on tu będzie... Tak jest, co, że się przestraszył, co? Moje córne życie rozwali. Widzisz, że jest w płomieniach, słuchaj. To się fajczy. Tylko nie w te krzesła, nie wrąb w te krzesła. To w hasioki musiał, no Fred. A, tam jeszcze jeden róg głupi. No durny róg tamten dodatkowy. Tak to bych się No co za grzyb pieroński. Jakby on tam jeszcze nie zahaczył jeszcze raz, to by mi tak nie uciekł pierun. Jasny. Flak mnie trefi zaro. Nie rób drifta, jedź hopie. Dam rady to bez nitra, dam rady. Dam rady, bo ten hop to je... Damy radę, 83, damy radę. Za dużo zakrętów, żeby on się jeszcze nie majznął, unikaj. On się jeszcze może majznąć. Kurde, jest lewo. Tak jest, walczymy! Bardzo, proszę państwa, cóż za emocje! Kto to wygrał? Zbliżamy się do mety. Jeden siedzi drugiemu na życi. Już go wyprzedził. Pieruna, ależ emocje! Ale chyba mnie case'nął na amen. Nie no, kurka, flak. Niestety, tak blisko. Fest blisko było. Dobra, jadymy, durś.
Jadymy. Już wiem, że Eral będzie ciężki. Wiem, że Eral będzie ciężki i powiem wam, zrobimy tak. Jogo nie chce drugi raz przyjeżdżać, przełazić, bo byśmy tu siedzieli 300 lot. Więc jak go raz przejda, no to albo będę mieli to autko, albo nie. Trudno. Ale tak to musi wyglądać, bo inaczej byśmy tu utknęli po prostu, jeśli chodzi o ten szpil. Więc wiecie. Wiecie, co powiedzieć kobiecie. I cyk, elegancko jazda. Teraz się nie wytorbia, a ten się wytorbił. Drusopie, ty się możesz uczyć na błędach. Znaczy, jak już je robisz te błędy, to się uczy na nich, nie? Chyba granie w to bez nic, to był zły pomysł. Nie, ja uważam, że jest rewelacyjny. Jest trudniej. No jak coś to włącza ten nitro, powiedziałeś, że se dom taki ten, nie? Taką furtkę, ale dopóki moga. Dobra. Ale spację muszę używać. Kurde, rozpięć się. Nie robię driftów. Rozpięć się. Jedziemy. Dogonił mnie, ale on tu mnie będzie dogonił. On będzie mnie tu gonił. Tu się nie ma co przejmować, bo tu jest tyle zakrętów, tyle wiecie, takich właśnie o 90 albo o więcej stopni. Nie takich tych pierunów, że on będzie mnie doganiał. Chobych nie wiem jak on mnie będzie doganiał, więc tutaj to trzeba umieć włazić w te zakręty, nie? I po prostu nie dać się, jak coś to blokować go. I tym go po prostu, tym go będziemy zjadać. Jeżeli to dobrze przejedziemy. Ale Tetrowsko bardziej daje poślizg. Tetrowsko bardziej go to hamuje, wiecie? To wej, Rysiu! Rysiu, dajemy rada. Dobra, to nie wchodź oki. No wiedziałem, no w coś to, no musisz w to partolić, nie, Fred? Więc ty normalnie nie umiesz, nie? O, i tutaj jest jak nie wtorbił 2 razy, więc jest git. To chyba to był ten zakręt, Kaj, to było tu. Kaj mnie wziął pierwszy raz. Na Zolety mnie wziął pierwszy raz. On bada, dobra, ci pokażę mojego Mitsubishi, jaki mu fajny zatem. Ja mówię, nie, ja wolę swój. No i tak się zaczęła nasza przygoda, co? Aj, wiecie, chciałem to, żeby się w tamto wpartolił, ale nie dał się pierun nabrać. Kto ustalał to trasa? No patrzcie to na tą minimapę, to jest po prostu... Tak jest, rąbnął w to. Ale Zech jest dobry w to. 92, no to Jezek to już mam, ja już to mam. Widzisz Bartok, bez nitra da się, tylko trzeba pomyśleć, słuchaj, trzeba mieć też twardo oczywiście przy tym. I da się to bez nitra przejść, więc słuchaj. Ale później może być tak, że bez nitra rzeczywiście się nie da, no. Ty mówisz Bartok, śląskie samochody nie poczułem takich smogaczy jak nitro. Patrzcie jakie piękne zdjęcie, jeszcze w lufcie. Tam pod maską prawdziwe konie na szyłach pójdzie czysta wodziana, dokładnie. Jak otworzysz to dupi knoblochem. Dobra. Patrzcie jaki będę bezczelny. Piszcie 1, 2 czy 3. A ja biorę osiągi pierwsze. Taki beda. No nitro mam. No nie to jest turbo, bo nitro, już nie pamiętam. Supercharger, o. Dobra, 1, 2 czy 3. Tak, Dominik, który wybierz panie. No dobra, to truja. Dobra, trudno. No, następna. A nie, ona ma.
Dobra, tu Mustanga bierzemy. Właśnie, Javelin, co mi się pomyliło. Potem jest case z tym, z... Ale Mustanga bierzemy. Case jest właśnie z Mercedesem. Bierzemy tego Mustanga na bank. Dobra. Dość fandzolenia, robota czeka. No to co, brameczki klasycznie, co? Brameczki klasycznie jadymy z tym. Czyli jakby w FES nie szło, to mogę sobie dokoptować hamulce i doładowanie w aucie za darmo, za friko. Więc nie wydam ani grosza. No i przy case chyba też tak zrobimy, że sobie najpierw wezmę ten ulepszenie. Obejrzymy. Dobra, więc jadymy. Luźno, piknie. Fajnie, fajniusio. Dobra, patrzcie, wiele ja tu mam czasu jeszcze, to jest plus 23. Słuchajcie, są luzy arbuzy. Jeruna, ja ją bez mi jest gorko tutaj, kurka, flag się gotuje. Mam flashbacki jak rok temu z StarCrafta tak to nagrywał i byłem w takiej flanulowej koszuli, jeszcze się tak nie widział. Wiecie, taka czerwonowa krata. Taka niby to jest do roboty. Jeruna, w niej to po prostu jest jak 5 koław ugotowanych wygrał, nie? Jako tu był Haicung wtedy. Już z pieruna będzie mi się zamielało. Fest. Zjadymy. No patrz, no musiał hop, akurat jak za go wyprzedzą, musiał wtedy, no. To za grzyb z niego. No nie można, no tak nie można, proszę państwa, do kurka, flag, ciś, hopie. Ja nie mam czasu. Bo mi się w izbie zrobi marasu. Trochę marasu. Dobra, ale kurde mol, to jest te dwie bramki, tylko żeby nie wtorbić, jest, już się tak się bo czasami jak jest w lufcie, teraz na autobana, jak jest w lufcie, to można robnąć o ten most. Można robnąć o to i potem się można trochę delikatnie zdziwić. Dobra, jedymy durś. Piknie, proszę państwa. Minuta prawie, tak jest. Minuta, ponad minutę do przodka. No, to ja się nie boję o te wyścigi, słuchajcie. Dobra, kolejne bramki, bo jest minimum. Ale też weźmiemy sobie jedno ten tor, żeby się też pościgać dzisiaj jeszcze z kimś, a nie ino wiecie. Ani no i jadymy sami, tu sami, jadę z klachą. Dokładnie, a właśnie, jeszcze wracając k sercu do tego, to są kunie. Więc jadymy durś. Dzisiaj jak coś, to pogaducha o flekach, czyli after po flekach. Będzie króciutko. Króciutki będzie, możemy sobie trochę pogodać. Ale lekko, bo... A my też możemy coś poszpilać, tak wiecie, wartko, ale... Ja nie będę szpilał, bo nie ukrywam, że łeb mnie trochę boli, pierę mnie.
To od rana ulana. Jedź. Kuń? Tak, to ja, dokładnie. To jest kuń. Kuń. Ja i wiesz co, pójdź, wiesz co, ale pójdź jakieś tak zagramy we Scrabble. Tu trzeba spuścić i to fez. Z gazu oczywiście. Z Bereżnicy. Pozdrawiam. We Scrabble po śląsku. No ale to trzeba będzie u zamknięte trzeba by było jakieś 6 razy zwiększyć. Tylko nie byłoby z kreską taką, tylko pionową. To się mówi tak umlaut jest, to tylko, że to o nad kreską jak się pisze po śląsku, to jest właśnie Nie, już nie wiedziałem jak mam jechać. Co by tam tak, jak zachlejesz, no za później są tego konsekwencje. Przepraszam bardzo, ja w tygodniu nie piję. Nie, Józek, a szczerze wam powiem, że Józek dawno... No jest ostatnio, no co Józek pił, to na właśnie na spotkaniu w sobota. Bo w sobota, ja w sobota. No ale tam też tego dużo nie było, szczerze mówiąc. Ja ostatnio to bez miesiąc to w ogóle. Bez gorzoły. W tych butelkach wcale nie ma wody podobno. No, dokładnie, cyganią, słuchajcie, no. Więc idę kupić sobie, wiesz, w tym dzbanku też nie ma wody w ogóle, nie? Nic. Przepraszam za siorbanie, ale tak to jest, jak jest końcówka wody. Dobra, a nie, tutaj nie ma toru. A dobra, ale pościgamy się na tym, polotimy się na... po radarach w końcu z jakimś... Dajcie mi przeciwnika! Wiem, że to powiedział Egzech w złym momencie. No kurka, jakie Mazury, panie, ja tu cisnę, a ty mi torbisz jakieś Mazury. Co mnie obchodzi jakieś 8 tanie za litr? Właśnie go daliśmy o gorzole, a ty mi o litrze tutaj torbisz, ziocha. No i skończyły się reklamy. Polecam. Niepotrzebnie spuszczył z gazu tutaj. Gdyby się wyrobił. Ale to jest fajne, bo to taki prosty, fajny odcinek. Trochę z hołdy, ale... Tutaj jakbych nie pojechał skrótem, to bych więcej miał. No! Pierun mnie w nerwy, tak jest drugi, ja. Ale dyszka, dobra, dyszka do tyłu, do zadku to mogła być, bo jak jada pierwszy, to ja ich wyprzedza. Znowu z tego gazu niepotrzebnie spuścił. Dobra, ale i tak już piątka tak nadrobił, dobra, ale do przodka. Dwanuszku yerba. Dokładnie. Ale już chyba zaparzono 4 razy, więc tam już nic nie ma. Szczerze mówiąc. Kurde, jakby ja sobie w tego pieruna wpartolił. Tak, kręć. Mogę dać Enter i bych z resetu bych szybciej... A nie da się, bo się nie dać wyprzedzić i nie robić tak głupich błędów. Jest, i tak Zech wygrał. Mamy to. Dobra. 5 wyścigów, mamy 3. Dobra, ten pojedziemy teraz na eliminację. O, ja coś mam flashbacki, że to nie będzie łatwe. Ostatni będą pierwszymi. No i dokładnie tutaj tak jest.
Cisnemy ładnie ich. Opa! Wii! A ten wpartolił w tą karetkę. A ja zaraz w hasioki wpartola. A nie, jednak nie. Żaden się nie spodziewał tego. Żaden. Właśnie, wiecie, jakby ten widz. Jak się nazywał? Jakby się nazywał Odyn, jakby mieszkał na Śląsku? Odyn. Wiem, głupie. Żaden. Żaden kuko na ciebie ze swoimi szpakami. Jadymy. Dobra, mamy pierwsze ale siedzą mi na zadku trochę. A, mogę to rozwalić, ale to trudno. Gears knocked out. But knocked out. I snymy jeszcze cameo. I lighting. Światełko to w tunelu zaraz obejrzy. Patrz jak pięknie porysowany mam przodek, jeruna. Dzwonię do lakiernika. Gańba się tak pokazać, co ja we Włoszech jeżdża. Ładnie cisnemy, moi drodzy, cisnemy. Ten jeden się tam sam zablokował na men. Ale ładnie w ten zakręt jak w los. Friedrich, ty jest sam richtig GitHub. Bezek to rozwalił, żeby może się nadzieję. Chociaż nadziei to on też nie będzie miał. Hehehe. No ciś. Już tak, ale już tak fez na rancie tu idzie cisna, nie? Fez na rancie. Ui, zaraz widzicie jak jest. Teraz po bokach jakie był szpetne te. Takiego koloru nie znajdę już. O, ładnie, ładnie, Friedrich. Piknie. Masełko. Masełko, moi drodzy, jeśli chodzi o te zakręty. Powiedziałbym to po niemiecku albo po śląsku, ale to by mnie Twitch zbanował. Hehe. Ej, teraz jak? No nie, to już nie byłoby za bardzo. Nie dałbym rady tutaj. Wiecie. Dziś a tak to się udało elegancko, proszę państwa. I ui. Dobra, jeszcze jeden jadymy wartko dzisiaj. Razor planuje, on sobie może planować najwyżej pójść do Tanzbudy. Dobra, no to sprincior, co? Doknolimy. Sprint to jeszcze nie było. A ją trzeci poziom. To jak mnie chyci io. O, a tam Carrera GT. Ciśnia, to jest Mursialago. Po zadku patrząc. Się od Galardo trochę różni zadek. A tam z przodku no ten Merc, co będzie później. Jedzie tak patrząc na autka moich chłopów, co nie są za bardzo ze mną. Dobra, tam przystanek. To był przystanek, następna stacja. Życie i dewastacja, polecam. I miło, i elegancko jest. Fajnie, fajniusio, moi drodzy. Cisnymy sam. 31%. Zaraz to skończymy. Obejrzymy, czy IO się pojawi. O, musiałem spuścić gaz, bo w niego wpartolił. Jak paluszki beskidzkie, polecam. Jadymy durś.
I cyk. Noż kurde mol, musiałeś teraz wyjechać. Teraz muszą wyjechać. I całe to, co tak budował bez cały ten sprint, poszło się w ciuli, bo to sam nie działa. Kurde mol. Przez tego jednego tirowca, ty. Jeden tirowiec mi wszystko spartolił. O. Dobra, i jeszcze pod sam koniec mnie ijo ścigo, pięknie. O, pierwszy raz do zadku widzę to. Masz zawieszenie. Dobra, tu ładnie damy rady. Mój stary na autostradzie. Co ci poradzę, no jak wozi drewno, to może. Dobra, teraz tak. Ja muszę iść powyżej, czyli długo muszę jeździć. Myśleliście, że to pozwala? Musimy znaleźć autobana. Ja bym najpierw znalazł chęć jazdy. No, szkórka, flag. Chyba rozwalimy ich, tu już rozwalimy, pięknie. Jedzie dalej koło mnie. Autobana tu jest, dobrze, już wjeżdżamy na autobanę. No i elegancko już wjechali na autobanę i tu się możemy ścigać teraz. 6 minut. Czyli 6 minut się z nimi bawimy. I rośnie już truja. Już truja rośnie. Nie to, tu, dobra. Sorry. Muszę zawsze, bo jak nie używasz nitra ani nic, to musisz sobie przypomnieć kajmum spowolnienie. Ui. Dobra, to się muszę się tak trochę skupiać. Tak troszeczkę, nie? Tak ino trochę. Trzeba się skupiać i kukać, co tu się sam dzieje. No wiedziałem, chciałem go z prawej, pięknie tam się, nadziali się, patrzcie, nadziali się na te drzewa. Nie ma kolczatek, więc git. Tak jest, rozwalony. Ale muszę kolczatki w ogóle minąć. 0, no musimy z tych, których i kolczatki. I jeszcze... rozwalony w lufcie, ale nie rozwalony na amen, szkoda. Więc po lekku... No, pójdź sam. Jak trochę zwolnić, żeby mi się hop nie zgubił. Ojej. Ale czy oni zawsze biorą ten skrót? Ja bym się teraz zatrzymał i by ich zgubił. Patrzeć na minimapa. Bo to lubią te blokady dawać. Ale ładnie, ależ driftem. Oj, dzisiaj naprawdę mam piękne akcje te. Józek jest naprawdę zdolny. I nad nim.
A nie, niestety nie, on tam z zadku kaś. O, ale mamy tego. Dobra, za hołdą to nic nie zrobią. Nie gub, nie gub, nie gub, nie, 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 widzisz mnie, ej, widzisz mnie? Ja to przegram bez swoje lekceważenie. Ale rozwalony jeden, pięknie. Dobra, już są żarcie, czyli posiłki. A nie, to jest na boku, dobra, na boku, bo widzę jak właśnie blokada. To pierwszy raz się chyba boję tej czwórki, co przyjdzie. Bo tu wiecie, tu jest presja widowni. O nie. Uaj, jaj, widzieliście to? Ależ się tam... Ojeru, na ten hop to już poleciał. Czekaj. Torbi w niego? Nie. A nie, w niego w torbia. Tak jest. Rozwalony, pięknie. 11 za już rozwalił. To jest piękny wynik, proszę państwa. 81. To wiem, dychę, że wygra. Że ja wygram? Oje, runa, to hopie. No dobra, jak stawi już dycha, to... Ła! Aj! Kurde, ale to fest! To jest fest cieplutko te. To jest taką... Kicuś, taki kicuś tutaj się robi. Tak, pięknie. Drzewa zatrzymają ich. No, widać na fotoradarze, ich zatrzymały fest. Nie, jest tutaj. Nie, rozwaliłeś, ja rozwaliłeś zech. Dobra, za 15 sekund ten, ale te dwie kolczatki. Nie wiem, czy czekamy na te kolczatki, czy już to torbimy. Co? Bo już będę miał a te kolczatki się kiedy indziej zrobi. A, sami się rozwalili, sami się tam rozwalili. To jak tam czat? Czekamy na te kolczatki, czyli na czwórka, czyli uciekamy już. Bo notowań będziemy mieli tyle, żeby do... Ej, wiecie do kogo? Do Jevels. O, jest. Znowu kolejny zniszczony. Pięknie. Ale mu 14 zniszczonych, a 20 zaczytych, nie? Poszterowanych. To rzadkość. Myślę, że można to olać. No i gitara i mnie przekonał Xerxes. No bo to się potem jeszcze Suzamen zrobi, nie? Kurde mol. Nie wiem. No jakim cudem? No i... Polecam ta gra, nie?
Ja wiem, że to jest skrytka pieruna. No i patrzcie. No normalnie ja tu nie mogę. Patrzcie, patrz to. A nie, jest, działa, no, hiding. W końcu te. Ale 108, to ładnie, to jest ładny wynik. W najdłuższym ranie to miałem chyba z 10 milionów, ale... No piknie, ile będę mieli Cuzamen, teraz liczymy sam. No 228, no to już tak. Milusio. Nie, patrzcie, ej. Aha, ale nie, dobra, luz. Tu jeszcze będę miał plus 20, plus te. Też to zrobię te i będzie. Zrobię, wiecie, muszę to szafnąć. Fotoradary i będzie to, to będzie. No nie, no kurde, musiał normalnie tam jechać ten pierun. Jadymy durś po lekku. Ale już tak fajczy się czwórka, nie? Tu w lewym rogu, nie? No nie wyjeżdżaj mi tu, hopie, błagam cię z tej hołdy. Jak tu slow? Wiele muszę. 147. To się odsuna jest CT. No i teraz elegancko. Wow, oj, misiu, ale nie tak. No i te bounty. Nie mówię o batonikach. 24, 48. Nie wiem, czy mi styknie, bierzemy. Nie gadaj, że mi na styk nie będzie. No nie! Na styk mi nie styknie tych notowań. Będę musiał szybki szpil zrobić, jeszcze jeden. Zanim wystartujemy z tym. Pokonamy pannę Jewels. No patrzcie! No dobra, to nic, no tutaj będę mieć... Co zrobić, no trzeba, no. No bawimy się, teraz się bawimy, no musimy no, dobić notowania, bo... Dopiero na łominuta, jak za krótko wtedy jechał. To miałem hiding tutaj, co? O, to jest... Dopiero na 3,5, a ja muszę mieć... Zaraz policzymy, wiele mi brakuje jeszcze, wiecie? I cyk, to zwalamy i hopa. A ja tu parkuję, ja elegancko się zaparkowałem, widzicie, tak to jest. Nie no, jeszcze raz podejdziemy do tego. Ale mnie... Nie, bo mnie prostowniki, czyli tu bolą mnie. Odpocząć sobie prostowniki trochę. Brakuje mi, proszę państwa... Jak to, ile ma 162? No to jakieś, proszę państwa, 18, niecałe 18 tysięcy mi brakuje. Dobra, no to jeszcze 18 już zrobimy. 4 osiemnastki tylko w moim samochodzie.
Ja muszę minuta, prawie 2 minuty jeździć. Ja się na czymś takim wytorbię, ja to wiem. Przecież jak lot wyszedł, przecież mi widzisz, baranie. Ale jak 4 wejdzie, to na autobana będę musiał. Bo będzie bardzo ciężko. No i pachnie mi. Ja wiem jak to się stanie. Ja zrobię to 18, wyjdzie 4 i mnie chycą. Ja to wiem. Ja to po prostu wiem, moi drodzy. Ja to wiem, że tak będzie. SSH minął. No. Patrz, jest 10, będzie 4. Ale to zrobię te kolczatki przy okazji. No to wjeżdżamy na autobana, co ja mam poradzić. Oj, helikopter, helikopter, helikopter! Nie zapiszę, będzie po lekku na wach. No dzięki, no, mam nadzieję, ale... Helikopter, helikopter! Uła, bliziutko, misiu, przytulnie! No więcej was matka nie miała, już mam 20 000, no i pierunajc. Rozwaliłem suwa, dostanę za to, Czemu nie dostałem za to? Czemu nie dzwonią do mnie? Nie no, muszę to przetrwać te roski. No nie, znowu jakieś orzeźwienie, kurka, flag, sami się orzeźcie. Zaraz mi tu reklamy będą leciały pieruńskie. Te roski tak. Muszę czekać, aż ich te wsparcie. Łojej, tam misiu. Tak, na tym. Aż im to minie. O, kolczatki się zaczynają, proszę państwa. No, ja bym mógł im uciec, ale nie mogę, bo helikopter, helikopter! A czy w tej grze możemy wojsko gonić? Nie, potem jest... O, Jeruna! Patrzcie. Nie, ale na tierze 5 helikopter może mnie już spychać. Może mnie sterować, a na 5 no i korwety jeżdżą i ciężkie suwy mogą tak z naprzeciwka. Dobra, jest backup. Dobra, jedziemy durś, tak jest. Tylko Kaj, tu jest kryjówka, tylko nie wiem po której stronie. Nie, po tamtej jest stronie kryjówka. O, Heavy Software zniszczył, więc... Heavy Run zniszczył, hehe. Dobra, dobra, zrobiłem 165 przez przypadek. No jest takie za dobre w ta gra, no po prostu, wiecie. 5 na obławie, no. Ale nie, no 5 to luzik. 6 bo 7 jest jeszcze 7, ale 7 jest ciężko. Ale to jest tylko na specjalnym tym. Na wiecie czym. Na tych gonitwach pokażę wam to następnym razem. A teraz tak, zapisujemy. Jademy z Jewels. No i chcemy od niej, wiemy co chcemy od niej. Chcemy jej autko, wiadomo. Dobra, jademy z nią i Tunkar, będzie odpalamy Tunkara. O, ma Draga ostatniego, to nic Draga, ale ona ma Mustanga. I my chcemy tego Mustanga, moi drodzy, bo już 2 do zadku to nie jest fajnie, jakby było. Bo następny od Case jest właśnie szpetny. Mercedes. A potem je Corvetta. Corvettę też chcemy. Piękny start. Mleczny start, proszę państwa. Jakiś sekretny tir, na którym kosmici się ścigają. Dokładnie. A propos kosmitów jeszcze. Będzie ten. Możemy sobie zagrać w Muchtrixa, jak ktoś grał.
Ale to już ma przyspieszenie. To już widać, że już tak łeb w łeb będziemy szli. Więc musimy mieć tego Mustanga, więc nie... Więc wiecie. Wiecie, co powiedzieć w lecie. Mustangi są dobre na takich prostych. No na razie to ja na krzywych tak jest słaby. A to jest 20%, słuchaj, 20% słuchaj, to wiesz, to wino ma. I to mocne wino. Więc wiecie, jeszcze lekko. No jak jest. No, dobra, niech się używa ten nitro. Ten, cheaterzy pieryńscy. Ale Mustang jest ciężki, on się tak nie będzie lekko fajnie prowadził, wiecie, nie będzie tak się nim fajnie jechało jak tym Cayennem, to jest mi... No kurka flak! Jo ci tak kiedyś zahamuję, hopie, dziołcha, to ty bez tych bryli będziesz furgała. Kurde, dodaję nic, i nagle, ja se po hampelach, wezna hampela, nacisnę, będę mys. Niech w to robi mi wzderzaki, bo sobie mam świeżo malowane. O jezderkusie. Ale co, nie wiedziałeś takiego nigdzie? Nie wiedziałem. Nie wiedziałem takiego nigdzie. Od nowa jeździ. Nie no, Kaj od nowa jest połówka dopiero. Ja bym się tak szybko, Ja bym się tak wartko poddawać te... Jakby się tak poddało, to ja bym do niczego nie dolos. Opie. Widzisz, ale patrz, masz dane, widzisz wiele jeszcze tego. Luz. Jakby mnie tak na 80 ona by już chyciła. No widzisz, to bych się jeszcze zastanowił, ale plus my o tym winie. Aha, o tym winie gadacie, dobra. Nie widzieliście 20? Były takie mocne winiacze. Są w Gruzji. I w Mołdawii chyba, jeżeli się nie mylę oczywiście. Albo 16? 16% były winiacze, ale czy 20? Nie, chyba 20 też były. Ja się mogę mylić, ale 16 na bank. 20 jakaś tak na kole 80% są. Ja osobiście, no w sensie wina, tak. Hmm. No widzicie jak łatwo. No i po co mi to autko od Erala niby było, co? Po co? Jadymy, durś. Pytamy ją lekko, łatwo i przyjemnie, słuchajcie. A powiedzcie mi, chcecie jeszcze pokerog na sam koniec, po tunkarze? Dajcie znać oczywiście na komentarzu, a ja jadę tymczasem na Dragu. Dobra, Draga się trzeba uczyć na pamięć, to jest pamięciowa. Nie ten knefel, to się na shifcie... Nie, muszę się kapnąć. Dobra, już wiem na którym kneflu się zmienia biegi. Mięciutko, misiu. Nie wiem, ładnie było to Mitsubishi. No ładne było, no ale wiesz. Dobra. 1, 2 czy 3. Proszę państwa, proszę wybrać. O, ła. 2, 3, 2. No jest więcej na 2, więc dajemy 2. I 3, jak coś teraz testujemy. No niestety, musimy mieć to. To co, reset i jeszcze... Twika wygra. To co, reset i jeszcze raz, czy już se to damy po lekku
i Tunkara. Reset. No dobrze, reset. Tego losa może autko wypaść. Ja. Zawsze jest jedno autko i możesz dwa wybrać, zawsze karty. Nie jest ich 6, ale są właśnie są 3 niewiadome, nie? Wiem, to się zawsze psuje. I znowu się zepsuło te wideo. Bo to jest hańba, powiedz, że jest gańba. Będzie ci łatwiej napisać to. To jest gańba, że nie zgodnym miejsce do Polska. No to tutaj, no to się poradzę. Bywa. Dobra, lekko. Lekko ją rozwali. Tego nie mogę skipnąć. Tego nie mogę skipnąć, moi drodzy. To jest sort? To jest. Kurka, flag, bez przypadek nacisnąłem nie ten knefel. Sorry. Co, ty jesteś czarny już? Furuś, bo patrzę na Furusia. Furuś daje nam szczęście, słuchajcie. Dobra, niech ona sobie tam jedzie, jak ona losowo hampel naciska, to wiecie. Ona może mi tam... Bywa to hop narąbany po rzadko. No słuchaj, no. A dziołcha nie też może być. Ja wiem, żeś chciał mnie wziąć, chłopie. Ja wiem, ale ci tu zatkiem zajechałeś. O, zaraz trzeba będzie puścić z gazu. Ale hampla nie trzeba. Okej. No dobra, hampel by się trochę przydał, ale tak... Na 3 sekundy. No kurde, rubsze auto nie trzeba było. No normalnie trzeba było za 3 metry szersze trzeba było ten przodek zrobić, te. No nie, panie, ja po Włoszech nie jeżdżę, ja chcę mieć jak najszersze, nie? Panie, Józek jest szeroki, to ja też chcę mieć... Chcę mieć malucha szerokiego, więc... Panie domu, panie, szerokiego malucha to pan ma w galotach. On poda, żeby szedł w ciuli i poszedł se sam to zrobił. Taka historia to była tego autka, jak coś, jakby się ktoś pytał oczywiście, nie? Hamuj się. No nieźle, lepiej niż poprzednio, jak stąd wyjechał. Dobra, dziołcha. Żeś w Chipikawa znalazła te prawo jazdy. To mogłaś sobie przykleić do tego, Może to nie był klaser? Nie, to były klasery, to się do klaserów przyklejało. Czy klasery są inne na znaczki, możesz mi powiedzieć? Bo ja nie wiem. Bo do Chipikawa się przyklejało naklejki i musiałeś tu zamiast wszystko zebrać, nie? No a na znaczki pocztowe były klasery, ale to nie to samo, nie? To się inaczej nazywało. Ja czegoś nie wiem. Dobra, lekko 64, ta na ogonie siedzi, ale klasery są na znaczki. No właśnie, no. A jak można na przykład, wiesz, zbierasz te naklejki i a co ty mówisz, to katalog. Właśnie, może katalogi. No i bo klasery miałeś tak z tą folią, co się otwierało i tam się to przyklejało po prostu. Ale szczerze, to się jakoś dużo nie różni katalog od klaserów. Martox. Masz rację, znaczy jeżeli masz rację, to jasne, nie? Ale tak ogólnie co zamęt, to godę, że no tu może nie, no książka taka podobno, a ten, no i kleisz, nie? To teraz jak nie w torbie w autko żadne, to będzie git.
Mięciutko, moi drodzy, mięciutko. I cyk. O ile dobrze mówię, no właśnie. No, znaczy ja nie wiem, właśnie, bo muszę to sprawdzić, bo wiecie, tak lasery są na wszystkie co płaskie, znaczki, karty, monety, etc. O, widzisz i super. XR to jest... No ale mnie wpartolił te pierwszy rozjazd na dragu tak... Tak blisko to je. Tak blisko jak ja. Ja muszę teraz na pamięć to zjechać. Tak, jest, dobra, jest git. No i za pierwszym. Zbiera to się Pokémon. No dokładnie. Dobra. 1, 2, 3, 3. Proszę bardzo. Znowu mamy szansa. Szansa dla szympansa, czyli dla mnie, polecam. Ja teraz, ale klasera nie mam, tylko puszkę na kartę. 1, dobra. Nie ma. Dalej. 2 czy 3. No nie bójcie się, no najwyżej wiecie, najwyżej pojedziemy dalej, no. 2. No to 2. Jest! Mamy autko, brawo success. Super, dzięki. No i jej autka nie chcemy, bo jest szpetne. I potem jest Lamborghini Gallardo. Nie, sorry, Gallardo jest. Gallardo to sobie potem chycimy. Dobra, mordę. No to co? Moi kochani. Zapisujemy to. I następnym razem jadymy dalej. I to będzie za tydzień. Że za 2 tygodnie, sorry. Za 2 tygodnie. Będziemy ciś. Tym razem Egipt wygrał. Dokładnie. Egipt wygrał, ale Xerxes był z Persji. Był królem Persji, a nie Egiptu. Chyba, że ja to nie rozumiem tego, co napisałeś, Bartok, też, że może tak być. Dobra, gdzie mam Tunkara? Chwila. Dobrze, Tunkary jedziemy. A, ale tu włączę muzyczkę. Już sekundka. Sekundka, moi drodzy, bo tu będzie muzyka z gry. Mam nadzieję, że będzie słychać grę. I to jest co? Jadymy. Powinno wszystko działać. Chyba coś ci się powaliło. Kwestia to nie. Dobra, no właśnie. Ja już nie wiem, do kogo wy to gadacie. Nie wiem, co się dzieje. Dobra. O Jeruna, ale zarywa. Witamy na wyścigach Tunkar! Na początek zacznijmy od treningu. Nie, ja to zresetuję, ok? Zobaczmy, na którym torze. Zresetuję, bo Fez zarywa. Restart. Na Wikipedii sprawdziłem. No ale widzisz, na naukę nigdy nie jest za późno, mój drogi. Zawsze można się czegoś nowego nauczyć. Ja próbowałem z greckich i egipskich. Witamy na wyścigach Tunkar! Czy wam też tak to zarywa, czy nie? Zaczynają się mistrzostwa. Zobaczmy, do której kategorii należysz. Jeżeli będzie tak Fez zarywało, to powiedzcie, bo wiem, że to Wszystkie mistrzostwa są takie same. chyba dobrze idzie, nie? Każdy ma swoją strategię. Dobra, skończ to robić. Dobra, jedziemy, spróbujemy. Pierwszy wyścig w tych mistrzostwach. Kogo bieremy?
Nic nie tnie. Okej, super. Może ja się tak ten... Dobra, bierzemy tak. Eskimoska, panną Dolly, Fenimore, Filimore. Chłopa, co ma szczęka, choby robił ino dzień szczęki. Bierzemy Imana. Bierzemy tego Kuksu, chopa. Pół człowiek, pół młot. Pół pucha, czyli pół młot. Rudego to nie. Lola też nie będę ten. Bierzemy hydraulika, czyli plumpera. Ottona ostatnio żeśmy brali. Pinky też ostatnio był. Sombrero. Chłopa, co ma usta na... To ma wary na pół metra. Dzień szczęki. No dobra, to bierzemy dzień szczęki. Czyli Giuseppe Meazza. I co damy mu Jeepa. Oshona, hehe. Czyli Baci. I Baci. Co? Dzień szczęki. Giuseppe Almette Meazza. Nowy stadion, słuchaj, to jest w tym. W Mediolanie. Anshaja. Aisha. Teraz autko, które bierzemy. Wygląda Al Capone, dokładnie. Ale to jest on taką... To jest Al Capone, to jest taki, wiesz, on jest bardziej jest na kapie niż one. To jest takie Capone. Czyli, Oshona, dobra. No to bierzemy Oshona Cornik, będzie w stanie kolor. Gotowi do startu? Start! A słyszycie? Dobrze bardzo. Olfez, nie, Mulim. Nie wiem, u was to lepiej wygląda, u mnie to muli. Co to za dźwięki? Na którym kneflu się wyrzuca te... Okej. A, na shifcie, dobra. Poszło, no dobra, no to jedziemy. Al Capone, Almette. Czarnym oszonem ciśnie, no. Ale chłop, no normalnie, no chłop ma trójkąt na ryju, nie? No kuka jak on wygląda. No hop to może, wiesz, gumy do rzucia może reklamować, nie? Że tak naprawdę gumy do rzucia psują bardzo żuchwę. I typowy gangster z lat 90. Dokładnie, no. A, ktoś się na moja chmura nadział. O, ale ten tu już trochę ozarty. Tak jakby się sam we swoja mina teraz wpartolił. A, też możemy liczyć, wiele rakiet dostana na twarz. Żeby brzydko nie powiedzieć. Nie! Kocham ta gra, nie? Kocham ta gra, festyją ją całym sercem. Ale mamy sobie 2 okrążenia. A tu jest czasówka, nie? To jest chyba czasówka z tego co pamiętam, to już jest... O, leci, tak jest. Runa, ale nie... Kurde. Brakowałoby, by mi wpartolił ten. Dobra, gonimy ich, koniec zabawy. Ostatnie okrążenie! Fred, skup się, no patrz! Coś mi nie idzie, kochane misie moje kolorowe. Coś mi nie idzie. Nie cieszę się z tego. No, bo tamta fez uciekła, ale ja też tu... Tylko na prosto chcę wyjechać. Aj, blisko jesteśmy, blisko.
Blisko jest ognisko, tak jest, patrzcie to. Dobra, trzecie miejsce może być. Koniec wyścigu! Tam niewiele brakuje. Dokładnie, wybrać postać, która dobra tylko w gębie. Dokładnie, dokładnie. Ale to jest czasówka, to jest czasówka, to jest sekunda, dobra, to ich tam... Następny wyścig w tych To ich zjem i to ledwo. No chłopiec to w gębie mocno. Dobry, Xerxes. Dobre, to dobrze powiedział. No skąd się śmieć ty? Dobra, niech leci. Tak jest. Tutaj musimy naprawić te autko, bo pieruna. A tu żaby śpiewają. Tak jest, nara. Dlatego to jest najlepsza mapa, bo tu żaby śpiewają. Zawartko. Hehe, gdzie jedziesz, pajacu? O, ty jeleniu. Co te kamele robią na środku tego, nie? Dobra. Aj, bo chciałem wszystkie wykorzystać, ale bym musiał lewą ręką. Chyba zaliczyło mi to okrążenie, bo jak się bał. I jedziemy powoli. Dobra, chmura dajemy i cisnymy. Ale powiem wam, że ten kapelusz, ten jego mycka, nie? Ten kapelusz, to nie za bardzo mu chroni go przed słońcem, powiem. Dobra, w kogoś trafiłeś. Ale patrzcie, jaki Jezek tutaj zrobił ten. Jak ta morda, patrzcie, jak ta morda ciśnie. Tu po lewej stronie, nie? Jak widzicie. No, jakby to była kobieta, to by było to samo. Ty samo. Ty sarno, czego dom ja. Sarno. Dokładnie. Ja muszę dokładnie rozczytać, co wy piszecie, wiem, ale wiecie, ja tu kukam się na czat. Na drogę. A, ale coś dawno rakietki żeśmy nie dostali, co? To oni tak przyspieszyli te. Dobra, i tak żaby śpiewałem, to dobrze. I ostatni ten. Jakby na starcie przez 2 okrążenia paplał. Dokładnie. To by paplała. No dokładnie. Bo godarze. To nie jej kolor. To nie mój kolor auta. Janek, co żeś ty mi dał, powiedz mi. O, wykrakałem? Nie! Dobra. Żeby rakieta wtorbiła we palma i obych się na to nadział, no to trzeba umieć, nie? To trzeba umieć, to się trzeba z tym urodzić, nie? Już. Dobra, miny. Dajemy. Pięknie, moi drodzy. Dobra, myślę, że dzisiaj skończymy tą kategorię chyba. O, ładnie idzie, czyli kategorię B i za 2 tygodnie będziemy już kategorię C, czyli ostatnie wyścigi. Będziemy kończyć. A te rakiety są zdradliwe, bo czasami na ciebie polecą. Tam bych się wpartolił na swoją minę. Dobra, koniec wyścigu! Koniec wyścigu!
Tak jest. No i teraz pięknie Zek zrobił. Mam przewaga prawie 10 sekund. Wyścig w tych A na tej mapie jeszcze żeśmy nie jechali, proszę państwa. To ostatni wyścig w tych mistrzostwach. Do startu, start! Już tak się bał, że ja ją wyprzedza te. Jeździmy na mapie The Aztec. Jak on wziął dwa naraz, Suzamen? O, ty pierunie. Się nawet nie mogę, wiesz, nie mogę sobie pokukać na razie po lekku. No to cała mapa. Aha, jest, mam, dobra, mech rakieta, dobra. No normalnie wziąć i to zapisać. Widzieliście to? W lufcie tak na mina trafił. Czy brakowało, żeby to we mnie wtorbiło? No patrz! No szkórka, flak. Jak oni mnie wnerwują. Nowy rekord, świetnie. To nie pokazał mi się nowy rekord, świetnie, przecież tak nie jechał ani razu jest tutaj. Coś niedobrze mi idzie. No patrz! Nie, że imię spartolili mi... No nie mogę, ja stąd wyjdę, normalnie. Wszystko mi zabierają. I jest, ale na... Ale ładnie już łaś. Jedziemy, druś. Nie wyprzedzamy go, po lekku. Dobrze, że nie wpadł na mnie. Ostatnie okrążenie. No i mam rakieta sam na siebie, nie? Ale nie poleciała do mnie. To dobrze. A, uciekać od bomb. Zech uciekł, Zech. Kurde, o tych kamolites. One są tak głupio ustawione. Jadymy durś. Moi drodzy, czy chcieliby... A chyba, że chcecie tego. Aj, nawet... No wpartol się we mnie jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. A, dostała. Kurde, no. Dobra, tak wygrał. Koniec wyścigu. Niby ostatni znowu do zatku tych rakiet, nie może później właśnie nie. Ty chyba chcesz być I tak wygrał, byłem ostatni. lepszy. Teraz możesz nowych mistrzostw. Dobra, jeszcze jedne mistrzostwa czy pokerołga chcecie obejrzeć? Bo to już Zech skończył. No właśnie. Co? Jak tam było? Zaczynają się mistrzostwa. Bo ostatnie mistrzostwa to jest to. I jest też nowa mapa, tylko są cztery mapy. Jeszcze raz. Czyli cisnemy. Mistrzostwa są takie same. Dobrze, no to tu Wiro, przekonaliśmy chłopie. Mnie 2 razy trzeba go Na dać. swoją strategię. Pierwszy wyścig w tych mistrzostwach. Pierwszy wyścig w tych mistrzostwach. Dobra, to nie no, kontujemy Giuseppe Meazza, nie? Gotowi do startu. Dawaj jeszcze jedną rundkę. No tak, jeszcze jedna rundka, ostatnie mistrzostwa. I za 2 tygodnie zaczniemy kategorię C. To się ustawia na... O, Zech se pojechał.
A, tu nie mogę być ostatni, bo mnie bo mnie wytorbi. Tu się nie mogę tak bawić. Dobra, cisnemy sam. Tu po wewnętrznej to jest. To jest Michael Schumacher. Tak jest. Aha, wiedziałeś kiedy to nacisnąć ten knefel. Wiedziałeś. Opisali w gościu dziedzielnym. Tyk. Pięknie palemka, która mi przeszkodziła, o to chodziło. To jest 5 okrążeń, to fajnie, są 4 mapy po 5 okrążeń, to co trochę pojeździmy, nie? A, no i tak jest. I moja chmura mnie przez to jeszcze mnie zaatakowała, nie? Dobra, tu nie mogę być ostatni, słuchajcie, musimy ciś. Jasne, dawaj. Nie mogę być 5, muszę być 4 teraz. Dobra, jest git. Papa. Co ty mi tam torbisz, dziołcha, jadymy. Ten się, no i ten się stanął, upadł. Ja to torbię, a i teraz znowu z jest ostatni. I jest emocje, proszę państwa, bo ja się tu muszę ścigać. I cały czas niby ostatnie miejsce, ale dalej jest wyścigu. Myślałem, że będzie mina. Przepraszam, że tak mlaszczę, jeżeli to słychać. Nie, i teraz już ładnie z wylos. Piknie, jest 3 okrążenie, kończymy, zaraz będzie 4. Owej w palemka. A nie, w Kamul, patrzcie, wtórny wągiel. A właśnie, w Poker Rock się połasza dzisiaj mam Blue Shiny, tak będzie chyba więcej Blue Shiny niż Shiny. Wągiel, Blue Shiny wągiel mam. Dzisiaj też mi się pojawił. I ostatnie okrążenie. Nie, przedostatnie, co ja torbia. No nie wziąłem nic, bo po co? Ale dostała tamta przyspieszenia, no. Oni będą teraz dostawali cały czas przyspieszenia fest, żeby mnie dogonić. A ja będę dostawał inną ochronę. Więc jedziemy dorś. Ostatnie okrążenie! Kurka, jak mi to wnerwia, że oni tak stoją. Tam na środku. Ta mina trzeba będzie jakaś tutaj dać. Tak jest, pięknie. Albo no mogę ich tutaj dać w sumie, no ale to tak nie pamiętam, że było. Ta chmura na mecie znowu się bajsła. To też się może bajsnąć na to. Jadymy dorś. O, widać, że dostała przyspieszenia, jest na tym moście teraz. Ale my już kończymy ten szpil, jest te 3 mapy takie. Więc wiecie. Jak to zrobić, ale w elegancko 5 minut. Ładnie.
Dobra, jest pierwszy, dobra, pierwszy ten. Jak ja zrobię, a wiecie, jak ja już będę miał taką przewagę. Następny wyścig w tych mistrzostwach. O, jest ten, plansza żaby. Jademy. I do startu start! No. A w Poker Rock, który jestem na ranie, co jest 150 poziom. Ale mnie ten rudy grzyb wnerwio. No patrz. Cię ładuje specjalnie. A! Nie wiem, za dwa zakupy co minęło. Minęło cię to, że przed pierwszą mapa. I to, że mam w Poker Rock Shiny Blue węgiel. Więc niewiele w sumie. A zawczas to zrobił, no ale trudno. A ważne, że szapki śpiewają, to jest najważniejsze. Oj, te blisko tu jest, bo to jest pierwsze okrążenie, dobra. Się trochę łatwiej bierze te zakręty niż w Need for Speedzie. To gratulacje z Shiny, dziękuję bardzo. No i Miu oczywiście tam by też, ale to zagadał wcześniej. Dobra, tu sobie tak fajnie przejedymy. Po leku, ale co chciałem powiedzieć? No, jestem na ranie, znaczy jestem właśnie na... Teraz mam tak, że przychodzę z Poker Rock z czym? Kajterem, który mi się ewoluował w tego kuksor, jakiegoś, nie wiem, tego kamiennego. No kurka flag, no musiał się wtorbić jeszcze we mnie. No ja i weź wszystko, jasne, bier mi te skrzynie. Teraz zacznę ich wyzywać jak Floriona, nie? Normalnie się nie da. Bądź się śmiać. Czekaj. Dobra, ładnie idzie. No i co tak się to jest Bug Rock. O, tak właśnie. Klewora, tak, to jest Bug Rock. Tak. O, tam te czerwone rakiety szły, ale nas to minęło. Dobrze, je ładnie. No i co tak chciał powiedzieć? W tym... I kim ja jestem? Przeważa tam. I miałem Persjanem. Persjan z Thunderboltem jest OP. Też kurde jest i szybki. Persjan jest mega. No i nie wiem czy się uda, bo jest 150 level, ale jeszcze tak wolnią, żeby złapać golema, czyli żeby mieć Geodu jeszcze plus 3 by było, a nie plus 2. Kurde molnie. Więc fajnie było, jak było plus 3. Ale teraz będzie coraz wolniej, więc ja nie wiem, czy po prostu na społeczności, wiecie, YouTube'a dawać wam, że to nie co run, czyli co przejście tej gry, i no dać ten, nie? I no dać wam, jak przejdę więcej, bo to teraz już nie będzie tak ciekawie. Będzie po prostu coraz mniej, nie będzie już plus 5 tak jak wtedy, tylko będzie plus 2 właśnie, o plus 1 nawet. To już mi się kończą, już powoli kończy mi się ilość tych Pokémonów, które... Wiecie, no ja chcę tego Skytera tam przejść, chociaż kurde teraz ostatnio w niego trafił.
Ostatnie rany, mówię, to już będzie taki, to już teraz się już opór zaczyna w tej. Dawaj co parę tych ran. No właśnie będę chyba tak robił, nie? A jak będę miał, ale jak będę miał plus 3, plus co? Jest, no i sam się wpartoliłem w swoją. Swoją, to jest we. Swoją chmura, tak się wpartolił. Oj, runo. No. Nie no, muszę być pierwszy, bo ja chcę to szybciej skończyć. Obejrzymy jak to będzie. No i ostatni run. Ostatnie podejście, jeżeli będzie oczywiście, to będzie z minutu albo co. No to będziemy już wspólnie tu zamen przechodzić. To będzie takie zwieńczenie tego wyzwania. Nie wiem czy było coś takiego na YouTubie, że ktoś to zrobił. Na YouTubie oczywiście. Możecie dać znać, czy ktoś już tak przyszedł. Bo wiecie, jak to się udało, to ja mogę zrobić tak, że mogę być wszystkimi Pokemonami przejść klasika. To by było, nie? Nie ma na afterze, nie będzie. Dobra, spokojnie, nie ma problemu. Mówię, after będzie się krótki. Nie zawsze wszyscy mogą. Wiadomo. To jest 52. Chcę tego Cyndaquila zmontować, wiecie, na jutro, dlatego dzisiaj będzie krótko. Śląskie pogadek będzie Cyndaquil. Cyndaquil to je taką hajd z mysza. I dalej wam nie powiem. Co to jest za hajd z mysza, bo na pewno tak myślę, że to jest jeż, ale to jest bardziej mysza. Hej, to ja nie, że pan mówię, może się nauczyć wszystkich tych ruchów. Ale je, czekaj. Okej, a to nie tak, że pan może się nauczyć wszystkich tych ruchów? Ale jakich ruchów? Dobra, przeszedł to. Koniec wyścigu! No to co, jedziemy dur szybko, wartko z tym. Czy mamy jakoś ta... O, ale mamy te przewaga. To jak teraz będę pierwsi, Następny wyścig w tych mistrzostwach. nie będę teraz będę pierwsi, to... Tu jest sobie Pokémonach typu Shadow Ball. Startu, start! Ej, bo ja teraz tak... Bartek, bo mnie teraz wytorbiło... Tak powiem z kontekstu. Oho, a to na mnie ta rakieta szła, fajnie. Chyba nie cze... O czym ty mówisz teraz? No właśnie ja też nie właśnie... Ja też właśnie wytorbiło i ja nie rozumiem, Bartek, o czym ty go dosz. Jakbyś mógł ładnie wyjaśnić, bo naprawdę, bo myślałem, że tylko ja tego nie rozumiem, ale Xerxes też tego nie rozumie, więc... Xerxes. Jaki ruch? Ja gadam o Pokemonach, nie? Że wszystkimi tym Pokemonami to przejść. Ale mnie żadnie wytorbiło. Nie no, to nie mogę być ostatni, ty. A ja jestem przed metą. No, ale bliziutko. Nie. O, to rakiety poszły do przodu. Dobra, jest git, jest git, jest git. Hop, 2 rakiety dostał, nie? Ale mnie obijają. Źle stanął i go tłuką, proszę państwa. Chodzi o to, że mu... Miu!
Dobra, tobie chodzi o Miu. Wiesz, bo ja wiem, że ty masz dyslekcję, ja to rozumiem. Ale czasami naprawdę tego się nie da przeczytać. Ja myślałem, że te wy to tam zrobiłeś może albo coś takiego. Że Miu się może każdego na ataku nauczyć. Ja. To richtig jest tak. Przeszedł Madmo też ognia. Tak, to już wiem. O Miu, no właśnie, wy się pisze, ja. To jest prawda. Ja jeszcze na własną minę się zaraz w partole. Zaraz powiem jak napisać, sorry za moje porozumienie. Nie no, spoko, no wiesz. Nie ma problemu. Żeśmy doszli do porozumienia i gitara, no więc. Wiecie, że ja się też czasami, jak ja piszę te wyzwania Pokemonów, to ja sobie sprawdzam zawsze jak się to pisze, bo czasami wiesz, niby wiem. No patrz, ale mnie zaczepiał też, szteruje mnie fest. No ta frela mnie fest szteruje. Co wy tak, no patrz. Jeszcze pod koniec mnie. Oj. Spartoliłem. Chyba, że nie. Ua! Ale jak się wyratował tu Kej. Widzieliście to? Ale jak się wyratował. Fest. Fest blisko teraz było. O, chwila, zaraz przeczytam. Pomina. Rewest, Rewest, siemano Rewest. Widzicie, w kubku Fred gra coś pięknego, swoją drogą śliczny kubeczek. Dziękuję bardzo Rewest, siemanko, witam serdecznie na czacie. I cisnemy w Tunkara. Jedziemy hopa, co robi dzień szczęki. I pół ryba, pół hop. Chciałem powiedzieć. Nowy rekord! Świetnie! Tak jest, cisnemy sam. Dziękuję bardzo, że się kubek podoba. Fajnie. Autorska grafika. Jak wybicie herbaty z kubeczka smukuje, sprawdza się. No to jest super, elegancko, no. I wiesz, normalnie do szpil maszyny sobie możesz to wciepnąć i to się sam nie zmaże tak wartko, nie? Czyli do zmywarki, już wiem, muszę się... Teraz wam powiem. Byłek patrzę, że streamuje na YouTube WDQ, nie? Też z Pokemonów oczywiście. No wejdę, nie? Tak, do ciebie do Rewest wchodzę. Polecam kanał Rewesta serdecznie. Wbijajcie fajne moszpile z Gotika. Ostatnio. A wcześniej z Assassin's Creed'a. Assassin's Creed. Dokładnie, super szwarno Szolka Fest. No ja. No i to jest piknie cały ten. Super szwarno Szolka Fest. Ale to może być dobre na dykcję, nie? Super szwarno Szolka Fest. Tak szybko, weź to powiedz Wartku. Więc serdecznie zapraszam do Rewesta. Oczywiście polecenie go na kanale jest tam u mnie na YouTube. Ostatni wyścig w tych mistrzostwach. Więc serdecznie zapraszam do niego, bardzo fajny. Chwilę prowadzi i też bardzo fajna komunikacja z czatem. Co nie zawsze jest takie dobre. U innych oczywiście youtuberów, to bardzo super. Nowo mapa, to jeszcze przejdziemy sobie 2 razy i potem już tam walniemy to. I do startu. Bo no nie musimy być już pierwsi, że mamy 5 punktów przewagi w klasyfikacji tej ogólnej. Więc jademy. Dziękuję. Co tu się dzieje? Jaki tu jest młyn te? A myślałem, że na niego ciepła ta mina.
Dziękuję mega, ja jutro polecę twojego Twitcha, bo na Twitchu nie robię, a, pytali mnie o Twitcha, no właśnie. Dobra, tu się mogę tak kukać, bo będę miał gdzie ich sprowadzić. No to super, to się cieszę bardzo, dziękuję bardzo. Więc fajnie, elegancko. Kończąc tą pierwszą myśl. I sam na siebie rakieta, patrzcie. Świetnie! Tak jest, na siebie. 2 rakietki. Patrzcie jak mnie wytorbi. Ale mnie wytorbiło teraz. Ja ich do ciebie przekieruję, bo warto. Dziękuję bardzo, dziękuję. Ja też oczywiście polecam zawsze rewę z ciebie. I tak samo na tym, oczywiście na tym podsumowaniu też ciebie tam dałem. O, ale furgą, ale tam furgają. To na pewno się ktoś nadzieje na to. A tam się często blokują na tym. Tam się często blokują, więc... Chyba tak szybko tak wartko nie skończę tego. A będę musiał... No i to skończąc właśnie ten. Byłem tego w WD-ku wczoraj. I wiesz, ja myślałem siema, to było no witam. Oczywiście zawsze tam też pokazuję i też promuję innych poketuberów, ale nie tylko, właśnie tak samo jak Rewesta. Zawsze to miło. Godę, że pierwszy tak jest związek coś tam z oków, że wita, coś takiego. A jak mu napisałem, że mu gryfny szpil, to no super, nic nie rozumiem, co żeś napisał. Mam nadzieję, że dobrze. Ale miło, nie, to bardzo miłe, bo to bardzo było miłe oczywiście. Ale naprawdę to się aż afa cieszy, nie? To się aż afa cieszy, moi drodzy. No akurat jak mam chwilę czasu przed między montowaniem tych filmów, to puszcza zawsze coś, nie? Jak tam czas pozwoli. Oj. Nie, chyba skończymy to po prostu na 100%. Hasar, się dzień dobry, troszkę spóźniłem, choć się przywita, ale choć przynajmniej dziękuję, witam Hasar. Witaj serdecznie. Dzisiaj już byłeś wspomniany o tym, że jak ciebie akurat nie było na przodku, to wystartował stream od razu, bez problemów technicznych. Piknie wszystko zaczęło szpilać. A ciebie nie było akurat. Ja mówię, jak jest Hazard, to Farety chyba gryzą te kable, bo to jest niemożliwe, nie? Nie uwierzę. No słuchaj, ja mam nagranie, nie? Ja to nagrywam oczywiście, to wrzucę to na YouTube'a. W sumie Nightbota ustawię, by dawał live'a na Twitchu do ciebie. No to do ciebie. Dobra, super, dziękuję bardzo. Ja bym też tak ustawił, tylko muszę wiedzieć jak, ale to się... Właśnie, muszę moderatorów jeszcze tu wciepnąć na Twitcha, bo ja mam trochę dodatku, ale wiecie, ja mam i live'y, i montaże. Więc... Ja wam pokażę. Podlinkowałem twój stream teraz na Disa. Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. Chcę pogadać z furetami w takim razie. No trzeba z nimi poklachać, bo to jest... Tak się nie... Cytując Mariusza pana Pudzianowskiego, tak się nie robi. Chłopaki, idziemy. To zapis obejrzeć. No będzie, ale muszę po kolei wściągnąć ten zapis, więc ten zapis będzie jakaś... w następnym tygodniu. Ale to sobie tylko przodek, nie? Bo będziesz mogła kuknąć. Więc Rewes, dziękuję ci bardzo serdecznie. Za wszystkie linki jest Ceros. Kurka, flaktu czasem trzeba fezwartko knef naciskać. A już kończa, dobra. Tak się fajnie z wami klacho, że już kończa. Już nawet po 9. O! Haluchy. To ja dziękuję, że jest taki twórca jak ty. Dziękuję, ja tobie też bardzo dziękuję, bo tacy twórcy jak ty, Rewes, też są potrzebni. Daję okeje. Możesz wziąć udział Nowych mistrzostwach! Dobra, mnie odbija. Możesz wziąć udział w nowym kanale. Dobra. Kończymy, bo
Trzeba na jutro Sintaquilla zrobić. Mam nadzieję, że się uda na jutro. Tu pan Gaduła... Na żywo, z wyścigu, zawrzyj. Dobra. O, więc co mógłbyś zagrać starego Harry'ego Pottera w Komnacie Tajemnic. Ale to ja to, no, będziemy grać. Po lekku będziemy grać. Ale musimy skończyć Tunkara. Tam wyzwanie Pokemonów. Też powiedziałem, że będzie Rayman 1, ale to będzie najtrudniejsze wyzwanie, jakie ja chcę zrobił, bo nigdy tak nie przyszedł Raymana 1, ale z kodami na 99 żyć, bo inaczej tego nie przejdę, nie ma szans. Jestem ciekaw, jakbyś to po śląsku tłumaczył. Co też bych wytłumaczył. Harry Potter po śląsku. Jak oni włażą. Nie, mam pomysły. Długo byłam, no słuchaj, ale ważne, że byłaś, Hasar. Ważne, żeś była. Wej. Harry Potter po śląsku teraz zrób to. No będzie jeszcze, będą pomysły, ale tu mówię, nowe, jeżeli miałoby się pojawić nowe serie, znaczy jedna nowa seria, bo więcej nie wyrobię, to ja dam jeszcze na karcie społeczności, ale w ogóle prace zaczną się za tydzień. Ogólnie za tydzień. Więc następny live, moi drodzy, będzie nie za tydzień, tylko we wtorek za 2 tygodnie. Ja wam nawet powiem, którego. Następny live będzie nie ten, 6 sierpnia. We wtorek będzie 6. Teraz będzie tydzień przerwy w live'ach. Muszę sobie dychnąć, a po drugie właśnie muszę wszystko uporządkować, żeby nowa seria wystartowała. Jak będzie komentarz na tym, to mi powiadom. Jasne, no i tak ja daję powiadomienia, ale to ci napiszę na pewno, będzie Harry Potter. Więc następny live będzie, moi drodzy, 6 sierpnia. Teraz będzie tydzień przerwy. W live'ach. W YouTube myślę, że nie. Wątpię, bo to by zrobię do przodka właśnie, dlatego się śpiesza. Tam pewne powiadomia. Ale też zrobię na karcie społeczności, jaką chcecie ta nowa seria na YouTube. I właśnie tam będzie Dragon Ball po śląsku, Hugo po śląsku. Mogę tego Harry Potter wciepnąć. Chociaż nie, bo Harry Potter to jest gierka, to streaming właśnie zrobię. No, masz rację, Erwest. To chyba tak zrobię. A co by wiecie, nie stygnąć? Jeszcze coś tam było, byście gadali. Tabaluga co po śląsku był, właśnie. We wtorek byście gadali Tabaluga po śląsku. O Arktosie i o smokach. Dobra. Nic. Dziękuję wam bardzo dzisiaj za to, żeście byli tak licznie. No i co? Do zobaczenia za 2 tygodnie, czyli 6 sierpnia. Będzie ciekawy, śmieszny z Harry Pottera, bo jest trochę długi. No, luzik. Ja, słuchaj jak siorbia. Widzę to w tym. Budzik sobie dałem. No, nie. Harry Potter, wstawaj pierunie. Harry Potter, przajać. Jestem Draco Malfoy, przajać. A ty się rudy. Mów małego puloka. Małego? Nie, bo parodia parodii. Nie, tak nie mogę zrobić. Nie mogę. Się przaja. Pójdź do mnie naверх do... Pójdź do mnie naверх do izby. Ale ci zrobię taką drętwota. Zrobię ci w galotach drętwota. Jeszcze ściulany Haru. Jak masz tam mycka, że jest ściulany Harry. Twoja chałupa to jest izba we toszku. Brawo! I ci się śmieję. Brawo, nowy ta wodziona, my chcemy już żreć. Dobra, kończę. Nie, bo ja nie skończę tego, będę torbił jeszcze przez 2 godziny. Dobra, zrób to przeróbkę na YouTube. No może zrobię. Znaczy ja to nie mówię, że mi się ale to no czasu wymaga, a ja zawsze staram się być osobą bardzo dobrze zorganizowaną czasowo, muszę to wszystko sobie rozdzielić, więc po lekku będę miał to jakaś z zadku głowy. Zrobię na YouTube'a po prostu no, dobra, nic, bo mam pomysł, mam to w głowie, to musi być było złoto, no zobaczymy, obejrzymy, dobra.
Nic kończę, dziękuję, żeście byli i do następnego, więc trzymajcie się wszyscy i na razie.